Нам улууһун урбаанньыта Сардаана Эверстова көҕүлээһининэн Крымы босхолооһуҥҥа кыттыыны ылбыт сахалар ааттарын үйэтитии диэн ааттаах бырайыак олоххо киирэн, үп-харчы көрүллэн документальнай киинэ уһулунна. Сиһилии Александр Колмогоров бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүн. Улуу Аҕа дойду уоттаах сэриитигэр саха буойуттара ыраас халлаан иһин килбиэннээхтик саа-саадах тутурдаах сэриилэспиттэрэ. Ол эрэн история даҕаны документальнай киинэлэргэ сахалар үйэлэргэ умнуллубат сүҥкэн өҥөлөрүн кэпсээбэттэр, сырдаппаттар. Онтон Сардаана Эверстова эһээтэ күүс төрдүн иккис горнострелковай Таманскай дивизияҕа сулууспалыы сылдьан Крымы фашистартан босхолоһоҥҥо кыттыыны ылбыт. Итиэннэ Сапун хайатыгар немецтэр доттарын тоҕута тэптэрэн, Херсонеска суола арыйан, хорсун быһыытын иһин Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаланар. Биһи оннук кини хорсун быһыыны оҥорбутун докуменнартан уонна наградной илииһиттэн эрэ билэбит. Ол иһин мин билин наһаа муодаргыыр этим, тоҕо кини сэриигэ сылдьыбытын кэпсээбэтий, кыбыстыбыт дуу, хайаабыт дуу, ону хайытын толкуйдуу сылдьаммын ити икки үстэринэн иккис дивизия историятын үөрэппитим бастаан, бэйэм просто сэмээр. Онтон бу сахалары үйэтитиэххэ Крымы босхолообут сахалары үйэтитиэххэ баар диэн санаа үөскээбитэ сыыйа баайа. Сардаана Эверстова эһээтин килбиэннээх быһыытын эрэ буолбакка, Крымы босхолообут сахалар ааттарын үйэтитэр сыалтан бырайыак суруйарга быһаарыммыт. Ити курдук Ылдьаа ыччаттара Хатыҥ Ырыытааҕы общественнай түмсүү чилиэттэрэ буоланнар, биир санааҕа тиийэннэр граны көмүскээн, 900 тыһыынча үп көрүллэн документальнай киинэ уһуллан олоххо киирдэ. Ыытааччынан дойдубутугар киэҥник биллэр Андрей И үлэлээтэ, Сардаана Эверстова бэйэтэ эмиэ кыттыыны ылла. Маны таһынан Илья Винокуров аатынан Хатыҥ Ырыытааҕы орто оскуола үөрэнээччилэрэ Крымҥа сылдьан киинэ устуутугар кыттыыны ылбыттара. Бастаан билсибиппит, хайааппын онно кини хайдах уһулалларын кэпсээбиттэрэ. Уонна туох хайыбыт диэбиттэрэ. Кинилэр бэйэбит улахан аҥаар бэйэбит оҥоробут диэбит, онтон эһи пока көрүҥ көрүҥ диэбиттэрэ. Илдьэ сылдьыбыттара биһигини бэйэбитин кытта туох Балаклава куоракка бараммыт үөһэттэн тугуна уһулбуттара коптерынан, квадрокоптерынан уһуллардан көрүппүт. Аны улахан аҥаар туоха кинилэр тугунан оҥороллор эбит бэйэлэрэ көрдүүр бэйэлэрэ көрдьөллөр. Киинэҕэ сүрүннээн история кэпсэммэтэх сахалар Крымы босхолооһуҥҥа кыттыыны ылбыттарын, килбиэннээх быһыыларын туһунан кэпсэнэр. Кто на самом деле прав? Какую роль сыграли якутские войны в освобождении этого знакового для нашей страны места, в освобождении Крыма и Севастополя в 1944 году? Мы изучим все известные материалы и докопаемся до правды. 31 мүнүүтэлээх документальнай киинэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар көстүөҕэ. Итиэннэ бу бырайыак иитинэн сотору кэминэн Крымы босхолообут саха буойуннарын туһунан кинигэ сүрэхтэнэрэ кэтэһиллэр. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.